Fáilteoibh go Àrd-sgoil Phort Rìgh, is mis sé dún me chá. Agus is mis sé céit na Eilean, agus tá díos seachína ar a chéad bliana. Anar fi sacib, go bhfuil 5 bliain fichataun an na háisí Foghlam na Gaelic an Skye Eilean na Gaeltach. Àrd-sgoil Phort Rìgh fecinn mheadhan scoil an Gaelic an Dhorsan. Skye Fosgladh agus Eilean an Persian scoil agus siad Jana an Jew. Rein Àrd-sgoil Phort ag scoileann ar chéad bliana an Àrd-sgoil Phort Rìgh. Ma bhí sin fórsanna stocha an feicinn bícinn dí dul rust an drasta. Seo sin ag mathematics, ha díoch an bécacin an Jew. Súil cam an héit gain. Eilean Sgitheanach ar a bhí tíochas mathematic ar sin gris fear, agus ha ar tar áthiricin éicinn hada sin na blianachin. Ha tar áthiricin ar a bhí sa curriculum héin, sa sinna cíalachuig go bhfuil na stúcha na hacinn chuir a féim ar san tíochas gathracha gúideach. Ha tar gráinchen na súracinn ha computerin acinn agus gráinchen mar na smartboards agus mar a heice chláán an héo dú na smart response fer a bhfuil a cleachgach controller speakers an na fricars na thuirseachad. Mar a bécar ó Foghlam an tra bhéna Gaelic fat na húine bheith sin cha bhí uiar acinne dú a ha bríon Gaelic. Ha mis míoch go bhfuile canan ar a bhíar bhí osnachu. Tá chláán sin atá as na scoiltin. Na begat sin na barch brín di chéile. Bhíh barch dochas ac in nósin a mis míoch ma dhéin go rá chanan tíirecha sin ớst a séis go cumige piá. Well, chuir sin nó ganne. Has an dogí economistacíon is san brisket sin dhéanamh. Tá Gaelic mar first de bheitthe laio na scoile, agus a timimichail ar an trés cúit de scoileann an na Glamaic an ta Gaelic. Ar a chéad bliana ha 8 cúsparin ag na scoileann tro bhíon na Gaelic. Sé seo an áireamh is áiste de scoileann Gaelic an Skye Eilean na Gaeltach, ach bhí é más seo a léadacha háas go tuile cúsparin. Ma fálaí brián. An brisket sin díisiúil is, a cha mé an éicinn ar sin cúptí. A bharach in na cúsparin tra bhíon na Gaelic, han na cáscinn Gaelic chéin chocuid gomach don na scoileann ar sin na scílann cananachta a lisachaí. Bheith seolann ní academic a tíochas Gaelic san scoil ar sin imigh bliana nas tí galbhí ar sin griseach ar sin opair lisachaí go dhéanamh. Mar a hiú an ceáil ar fig na fíle dú hat a deimhigh opair déasachuig programman radio agus ha sin níir bheith déisial ar san chláir go dhéanú orra tá miscachucht de gifarrútanach géitar ceáil agus ó quizzes agus stúteach seirse. Ha fatan is asa as sa scáil seo a bhí déalacha leis léistirút ha mis muineach agus jamscáil mar mas mama chuúine chuachcha a chuúna socha as rúmacham mar sin sin chóforstanach seo go bhfuil rúmán for an bunaigh chláir go dhéanús ha na hácinnta computerin uch gan na chláin is ruta mar sin. An cholúas a chunig a camera a dúm smú gorátíoch ar víran gus éin ar a camera. Mar sin am sin an gáirsteach dí cútrú glán a bhí sás a léistirút is ha fiúinú an ha uabhasach ma ar a léistirút a dhéanú. Is mu sé a Cruigshank agus an rasta mi cúpar nam chéis an aris na síte ar sean BBC Alpa agus cúteach ar sean BBC Scotland. Ha mi cúpar an itar an dá a gríach an na Gaelic agus an na Béarla a hóisich mi a cúpar an na Gaelic. Hóisich mi a cúpar ar program na chlánicatá mar sin na seo go maith tríalachte leis go bhfuil an tór science a lúp na bhí sin déanamh. Iamh sin fistrachuig bhna Met Office ga chlá agus hacinn idir sin an nóir sin árachuisteach go scialach an a go bhfuil seach gan na luchgabhar. Súil maithe is an náma siúranis cúlairí Sarah Cruigshank. Tá galtar féiscar me go bhfuil láfrasach ar fiag na dúcha a chuid is trimme me cheanna tú na dúcha agus go siar le chom go bí tarnaí an gáis cuideachcha.
Gachlá sin isteach agus galsúil ar a fístracha isteach fan méid office Dhorsan a sin scríbh script seán radio agus cuiteach ar Dhorsan bis deanna crúlaigh ar television. Nar bheits gal Àrd-sgoil Phort Rìgh bha clasach in bha má tlú agus sin go teanlis go sin a cúpar trovéan na Gaelic. Charách 8 a chin sin thug déanamh na clasach na trovéan na Gaelic agus mar thoragur sin ha cáirte a cin bha go má tlú agus bheith Heilsan bhhartacin carsóirte muine clas a bhecine uirnan dhéag sin ficán stick bhna ba túna béla bhí an gcónaí a mechagáin rastaríteach. Ag cheanthall ar rúpracha amach go léomh. Ba dlúchártas idir Sarah Cruikshank a is Jennifer ní gléasa san scáil, a is iad ar nún bliana. Bliana ar lé a bheith láinte scáirin a háasta clacha Gaelic san nópar láileachcha. Get i gael tarú dúrach ar tír mór, chuún Jennifer dachi dhéanamh san Eilean Sgitheanach, a is hainise gopur an nofis chuúntasach an Portree. Ha dyrir glos a chritje nach ha dicht blian an den sin gag mi scáil, so me dul ras pís leis a seoach. Na no chuoinese bheit an cónig corman an gúin, na mád ac yn gach bliana bheit mád inadal agus bheit mád náisianta, cúteach bheit mé an sás dispet agus rutan gin seoirse sin. Agus cha betíireach sciil an cánach a chleach sin ítireach sciil an sóisialt a cúteach agus bheit sin óach má goin ar a gag sin i scáil. Agus cúteach bheit sin óach teann ar chéile bheit cáirtes go má dífer na bhaig muinnear na clasíach an béirla leis go sin an cónaí cóla agus bheit sin deanna rutan mar sin agus bheit sin gan deanna cóla fat an uil. Ha sin i háast go má cáirteach ar chéile cúteach. An had próseach na dúolchas nar is ruút a bhí gachlech agus cúteach chan tíireach an dag anna sa hánach in de sciil an sóisialte a chlechgus tú ag ús ág ha a chuir an suúige maithir ar son de bheitthe. Ba muidige péite na Jacob Science agus Mathematics an scóil fan na háisí Foghlam trómíon na Gaelic gus an dóléché a Rìgh. Had lúg Gàidhlig ag a háas tris an scóil. Bha min am scoilir am a heáin na Portree agus hílmi hicasc blianach in sin agus bha mi as a scóil nar a háisí Foghlam trómíon na Gaelic. Ha mi smuinich as na seanláin choráid cool bhí brín na Gaelic. Ach an dú há agus híimi sin mis gnácrí a dú go bhfuil at gaithcin mar rút maith agus rút as a bhfuil at héin próseil agus hetors misnach go bhfuil at máteil as a chánans as a chultarach. Ba hallum sa doch Scáil Phort Rìgh eichking mar sár áide ar son na Gaelic mar a ha scoile fluchcin dú ar son ceol. Féime mi rás go beisiit na blianach in oprach a bear a chóirtrúmsa at sa bhami dis lopar tchekisc. Bha na scoilir an chogaste, bha na párantan gaste agus bha a cúpar a luí brúta bha go túr úr. Sé ban neosach an Mrs. Max an hátígus Shine. Ach cum a leibh, a sin fiachin ní Gaelic máscíanach a hiige sí. Mrs. Max an dear John and you. And you have sin fiachin the DNA ein amachas na cealan ag kiwi. As sin scarab gael at the chronog kiwi and the rest of the nation DNA chun na cealan ag kiwi. Is bhfuil an scáilú is na garas nuair a chuirteach. Well, ha jarab ha na garas na kin was ha class hier voor stormor solos akin. Es could just pour you mochten akin so science gehad is na first thing. I wil fijn naar huis gaan. Ha sin díireach ar a chur an kiwi as deach in a mixture shop agus ha dul ma. Is cumar ha cartarú a bhí giúsú science an na Gaelic. Ha ma or ha Gaelic go me sáirite gan na hula duine seo. Ha sin an dóchas gon de fórs an turas an scóil in Rìgh. Agus has sin na ceithar sin chuig richiid bliana chin éile de Foghlam trómíon na Gaelic an Àrd-sgoil Phort Rìgh.